Kei pung lo ze, keu dai de lei. Aize gei Tata Tiscon. India kedei ge best quality. Ilangbe gei de lei ni. Building hangge chuna anui bundle hai kap si he. Tung keu dai da. Ton medai mengeu dai ze ribe. Sa kung pe sang dai da. Arhang ramme penui pum si ka ram ne ka unload tew da. Chang de lei. Ze church pung keu lu kane unload te dai la da. 16 mm, aze, chuna unload tewbe. Koine, koine, te zam che. Five. Ne 12 mm da. Three, four, five. 12 mm. One, two, three. Six. Ply post dai la da. Yani case gu godown gene le ni. Connect ra ma la da. Koi koi ne, koi koi ne. Medai ko pene da. Medai ko pene. Lai pung ke chang la da ka church ge. Kri ma lei. Koi ne.